Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a sheˍ ngaˬ cawˬ law k'oˆ leh, aˬ miˍ dawˇ ngaw laˬ haˉ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw lehˬ, aˬ nyi a liˇ venˇbaˆ shu kawˇ taˍ yaˇ g'a hkanˍ law mehˍ k'oˆ leh dawˇ ngaw laˬ haˉ piˇ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi g'awˬ venˇbaˆ hpehˇ yuˬ ve tcuhˍ kiˇ hkawehˇ le leh k'oˆ sheˍ haꞈ henˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ yuˬ ve hkawehˇ te sheˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ yuˬ ve g'awˬ mehˉ hk'a leh hpehˇ yeˬ maˇ hpehˇ mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ g'awˬ mawˇ k'awꞈ leh hpehˇ yeˬ maˇ hpehˇ. Venˇbaˆ hpehˇ yuˬ ve g'awˬ awˬ htawˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ ceuˬ liˇ maˇ cawˬ leh leh hpaˍ haꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ venˇbaˆ hpehˇ ve laˬ haˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ a k'oˆ yawˇ a te teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ yawˇ lawˬ hpehˇ ve laˬ haˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh hk'e pa taw yaˇ nyi, aˬ nyi venˇbaˆ hpehˇ yeˬ tcuhˍ kiˇ a naˍ g'a tuˬ, kuˉ k'ai tuˬ, dawˇ k'ai tuˬ awˬ ceuˬ g'a leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve le leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi ngaˬ hehˉ miˇ ke chi htaˇ lo venˇbaˆ maˇ jaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Luˇsiˍfeˍ ve ke chi htaˇ lo laˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ cuˇ chi ve laˇ leh kuˉ peˍ chehˇ yaˇ pa taw, miˬ guiˬ chaw yaˇ piˇ pa taw leh, venˇbaˆ te leh venˇbaˆ k'oˆ venˇbaˆ yaw leh venˇbaˆ hk'ai daꞈ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ leh, baˬ haˍ cawˇ jaˇ. Chi pa taw yaˇ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ la leh, bon lawˬ leh a kuˬ piˇ leh shu tawˇ chehˇ te yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a tuˬ, hkawehˇ g'a te tuˬ le tcuhˍ kiˇ hkawehˇ le ve yaˇ na g'a leh, shu haꞈ peˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a sha te g'a tuˬ, shu ve venˇbaˆ haꞈ hpehˇ ve g'a tuˬ, ngaˬ hehˉ ve venˇbaˆ leh hpehˇ hk'a g'a tuˬ henˇ yuˬ sheˍ te yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ leh uiˍ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ cuˇ yiˍ peˍ yaꞈ maˇ lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ geh cawˇ sheˍ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ peˍ yaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ na a sheˍ. Yaˇ nyi ngaˬ hehˉ dawˇ mawˬ tuˬ, tawˇ hkawˇ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'oˇ peˍ leh chehˇ leh gaˬ laˇ. G'a kuˉ g'a yaw tuˬ, nyi ma mawˇ k'aw mehˆ shiˍ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a nehˉ g'oˇ peˍ leh gaˬ laˇ. Hk'a nehˉ kuˉ k'ai yaw k'ai g'a tuˬ leh ngaˬ hehˉ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le na yuˬ henˇ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve laˇ caˍ hpehˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Lawˬ leh chiˇ mawˇ sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ ve co co te chehˇ taˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh hpu leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. A htoꞈ te leh yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ bawˇ daꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˇ teˇ nyi awˬ maˇ shuˍ daꞈ meh, aˬ miˇ teˇ nyi awˬ self control. Nawˬ hk'aˇ k'o nawˬ k'o chiˇ maˇ g'a yaˇ pa taw, self control maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ miˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyiˇ lo iˉ shiˍ hpawˇ lo henˇ daꞈ ve yoˬ chi ve awˬ self control hkeh neˉ yaˇ nyi ve bawˬ. A htoꞈ te leh hehˉ teˇ hpaˍ henˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ pa taw, yehˇ yaˇ nyi miˬ shiˍ naˉ shiˍ ve leh chaw yaˇ g'a bawˇ suhˍ g'a dawˇ daꞈ suhˍ g'a dawˇ suhˍ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve yaˇ pa taw, a htoꞈ te leh yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, hpaˇ daꞈ kiˇ daꞈ yaw ce teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ daꞈ yaw ce cawˇ ce le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ yehˬ awˬ paˇ g'a hpaˇ yeˬ, htaiˇ mvuhˇ miˬ lo la leh caꞈ kiˇ tuˇ yehˬ chaw mawˬ k'oˆ meh chi g'awˬ kiˇ tuˇ yehˬ hpaˇ daꞈ ve yuˬ ve yehˬ tawˇ geh maˇ suh maˇ ngawˬ leh, chaw geh ve kaꞈ haˉ maˇ dawˇ ngawˬ ve yaw ceh k'oˆ yaˇ. Chi hk'e taw a htoꞈ te leh, a yaˇ nyi cawˬ chehˇ ve le. Venˇbaˆ taˍ daꞈ yaˇ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ maˇ ve yaˇ pa taw, g'a hpaˇ daꞈ g'a kiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yaˇ. A htoꞈ te leh miˬ guiˬ chi htaˇ lo yaˇ nyi a nyi chehˇ te yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngawˬ maˇ hpehꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ geh kiˇ daꞈ maˇ g'a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ haˆ daꞈ maˇ g'a sheˍ le. Nawˬ leh ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ taˍ yaˇ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve haꞈ a nyi te tuˬ a nyi geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ ve tcuh laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi a htoꞈ te leh, zuhˆ piˇ awˬ hk'aw lo zuhˆ laˬ teˇ yanˇ htaˇ, zuhˆ piˇ awˬ hk'aw lo zuhˆ e teˇ yanˇ htaˇ, zuhˆ miˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, neˇ naˆ dawˇ hpfuhˇ leh lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh k'oˆ te leh, zuhˆ leh g'a zuhˆ sheˍ le. Zuhˆ maˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn ve k'aw ca dawˇ leh k'oˆ te leh zuhˆ maˇ le. Nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve yaˇ pa taw leh, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve yaˇ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ oˇ ve a g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ ve chi teˇ ceuˬ mvuhˇ nyi taˇ kehˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi a htoꞈ te yaˇ laˬ haˉ le, a shu te laˬ, a shu dawˇ laˬ, a shu te laˬ haˉ le, venˇbaˆ hpehˇ laˬ haˉ leh zuhˆ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ haꞈ te yaˇ ve, G'uiˬsha geh lo k'ai leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ lo Paw htaˇ te yaˇ laˬ a venˇbaˆ hpehˇ, g'uˇ hkeh taˇ te ce. Paw htaˇ oˇ sorry mehˍ. Kaꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ ce. Chi ve g'awˬ ceh ma venˇbaˆ hpehˇ ve mehˍ. Chaw teˇ pehˇ g'awˬ leh, awˬ pa lo ca kuˇ daꞈ ca teˇ daꞈ ca yaˇ daꞈ laˬ a le ngaˬ te yaˇ ve leh dawˇ la leh G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te yaˇ ve leh, hpehˇ oˇ yeˬ, nawˬ chaw te yaˇ ve chaw geh k'ai, ngaˬ te yaˇ ve ngaˬ geh laˇ. Shu ve mvuhˇ haꞈ ngaˬ hpawˇ maˇ g'a leh shu ve kaꞈ a ngaˬ maˇ yuˬ. Hk'e pa taw nawˬ chaw geh g'a k'ai lawˬ, venˇbaˆ oˇ hk'e te leh g'uˇ sheˍ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˇ hk'aˬ htaˇ lo hkanˍ dawˇ kiˇ la mehˍ shu. Awˬ suhˍ shuˍ shuˍ hk'a nehˉ tehꞈ tehꞈ te yaˇ yaˇ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ pa G'uiˬsha-oˬ leh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ a pa taw ngaˬ chi hk'e te yaˇ, yehˬ hehˉ venˇbaˆ ceh hpehˇ ve, yawˇ hk'e te htaˇ, yawˇ suhˍ htaˇ ha lehˬ ha k'a te chaw leh dawˇ haˍ gaˇ tuˬ maˇ cawˬ. Pehˬ awˬ shaˉ yawˇ hk'aw lo yawˇ g'awˇ vaˇ nyi ma oˇ hk'e taꞈ leh suhˍ ve yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ maˇ suhˍ chehˇ-oˬ, yawˇ k'awꞈ te paw ve yoˬ leh, suhˍ teꞈ htawˇ kaꞈ hk'aw laˬ a shaˍ. A mawˬ nyi viˇ shaˍ suh ve yoˬ leh, maˇ caˍ teꞈ chehˇ lawˬ maˇ suh mehˍ, yawˇ k'awꞈ te paw ve, a nyi mawˬ chehˇ yoˬ. Hk'e te ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e te yeˬ g'awˬ leh a htoꞈ te yeˬ le. G'uˇ yeˬ leh yawˇ shu aꞈ kawˆ pa taw bon lawˬ yaˇ, shu aꞈ kawˆ yaˇ pa taw yawˇ venˇbaˆ hpehˇ hk'a te laˬ maˇ heˆ hawˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ yawˇ hk'aˇ nawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'oˆ leh k'ai ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ leh g'a ve teˇ hpaˍ, yawˇ ve henˇ maˍ laˬ yeˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, shu nawˬ a te yaˇ a yeˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ ve tuˬ, shu nawˬ a kuˇ yaˇ a yeˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ ve tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi a shiˍ maˍ laˬ sheˍ leh, hk'e te ve a nyi mehˉ hk'a ca te daˇ ve teˇ pawˆ pawˆ ve sheˍ leh, ngaˬ chi hk'e te, ngaˬ k'ai lo, chi hk'e te, ngaˬ chi hk'e te ve, nawˬ nyi ma pa cawˇ ve leh, mehˉ hk'a ca pa ca pa te, tawˇ maˇ awˬ liˇ hk'e ma taˇ yi hk'aˇ maˬ hk'e k'ai ve, yawˇ nyi na jaˇ ve yoˬ. Mehˉ hk'a chi hk'e te daˇ ve sheˍ awˬ mehˍ, sign language k'oˆ ve leh, laˬ oˇ k'ai ve yeˬ, nawˬ maˇ lo tawˆ e chi hk'e te, chaw teˇ hpaˍ hpehˇ sheˍ mehˍ. Mehˉ hk'a chi hk'e te leh te daˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo le te g'a awˬ ceuˬ. Hk'e le, mehˉ hk'a leh te leh venˇbaˆ hpehˇ leh maˇ lawˬ mehˍ. Leh mehˉ hk'a k'oˆ te teˇ hpaˍ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ ve nawˬ a leh chi hk'e te teˇ hpaˍ le maˇ lawˬ sheˍ. Mawˇ k'aw heh, oˇ a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ ve mehˍ, venˇbaˆ maˇ cawˬ, nyi heˆ teˇ ca maˇ kuˇ maˇ te maˇ dawˇ maˇ te a oˇ laˬ leh, maˇ heˆ sheˍ leh mawˇ k'aw leh kuˇ te, venˇbaˆ hpehˇ ve nawˬ ve nyi ma hk'aw g'a laˇ lawˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˇ laˬ le. Nawˬ venˇbaˆ te chehˇ ve, chi kuˇ laˇ k'oˍ te chehˇ ve, chi kuˇ laˇ k'oˍ tawˇ hk'aˬ mehˉ hk'a te chehˇ, mehˉ hk'a mehˉ hk'a chi awˬ daꞈ jaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hpuˇ nyi ma shiˍ te chehˇ nyi ma shiˍ tawˇ hk'aˬ leh mawˬ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awˇ paˍ leh chaw awˬ suhˍ hpehˇ ve-oˬ. Nyi ma shiˍ laˬ yiˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ ve maˇ yuˬ hk'aˬ tuˬ maˇ tawˇ hk'aˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi a teh laˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'awꞈ teˇ kaˬ leh nawˬ ve nyi ma shiˍ kehˉ hk'a leh maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ a paˇ ha cawˇ yeˬ teˇ htaˇ geh ve, nyi ma awˬ suhˍ k'awˇ paˍ leh chaw awˬ suhˍ hpehˇ ve-oˬ. Liꞈ hk'e k'oˆ yaˇ leh, hk'e k'oˆ laˇ yaˇ hk'e te ve, nyi ma shiˍ chi teˇ maˇ lehˬ, a yiˇ jaˇ yeˬ. Hkiˉ maˇ g'a yeˬ, tuˬ hk'aˬ maˇ g'a yeˬ leh mvuhˇ te maˇ yeˬ. Hk'e le, a nyi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ hk'a k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi te ve le maˇ lawˬ. Mawˇ k'aw na hpehˇ ve oˇ leh, a awˬ te leh leh na cuˇ lo, htaiˇ mvuhˇ ve chaꞈ te leh na lo lo, lo nuˬ htaˇ lo nyi laˬ leh ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ ve nyi heˆ a g'uˇ chehˇ le. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkiˉ maˇ g'a yeˬ, tuˬ hk'aˬ maˇ yeˬ, awˬ ceuˬ chi ve a laˇ paˍ leh hpehˇ yeˬ teˇ ceuˬ mehˍ. Mawˇ k'aw k'oˆ le, mehˉ hk'a te le, laˇ k'awꞈ teˇ maˬ le venˇbaˆ hpehˇ yeˬ chi ve maˇ k'oˆ mehˍ. Chi ve yaˇ tcuh piˇ, yaˇ nyi a nyi henˇ yuˬ cawˇ yeˬ venˇbaˆ hpehˇ yeˬ ve k'oˆ le k'oˆ ve, mawˇ k'aw k'oˆ ve, mehˉ hk'a te ve, leh mawˇ naꞈ k'oˆ te ve, a htoꞈ te ve, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ yeˬ la paˇ yeˬ yaˇ. Nyi ma chi ve teˇ hk'a ve mehˉ hk'a le te maˇ g'a haw. Mawˇ k'aw le naꞈ hkawˇ le ce te maˇ g'a haw. Nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ ve oˇ ve, yehˬ teˇ hpaˍ caˍ leh kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a haw. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve yaˇ pa taw leh, mehˉ hk'a nawˬ leh na e pa kaꞈ lo hiˉ tuˬ k'ai tuˬ naˍ leh a mawˬ, mawˇ daˇ ve hkawˇ te hiˉ tuˬ naˍ leh chi hk'e te leh, venˇbaˆ maˇ chehˇ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw a nyi feˍ le oˇ hk'e feˍ leh chi hk'e te leh, ca henˇ ca mawˇ laˬ ve hk'e te a mawˬ te tuˬ chi ve awˬ venˇbaˆ a hk'aw lo te chehˇ yoˬ. Hk'e a nyi venˇbaˆ hpehˇ ve ve Taˇ-oˬ, hk'a taˇ te ve na leh ve. Taˇ-oˬ, hk'a taˇ te ve na leh ve. Leh nyi ma hk'aw hk'e te, oˇ hk'e te leh dawˇ ve ve, nawˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ. Leh taˇ, yawˇ ve a kaˍ ve kiˬ ve ngaˬ ve shehˍ ve kiˬ meh. Kiˬ ve nawˬ laꞈ shiˉ kuˇ yehˇ nyi ngaˬ maˇ te g'awˬ-oˬ. Yaˇ nyi lehˬ nyi heˆ awˬ pon ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ, venˇbaˆ hpehˇ mehˍ g'uˇ chehˇ le. G'uˇ hkeh te chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ, g'uˇ hkeh dawˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ tawˇ venˇbaˆ hpehˇ mehˍ. G'uˇ hkeh chaw venˇbaˆ maˇ hpehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ yaˇ. G'awˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ yaˇ. G'a yuˇ e k'ai tuˬ yaˇ-oˬ, g'a pfuhˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Leh g'uˇ daꞈ chehˇ maˍ kaˇ laˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo chi gu liˇ shiˍ hkaˇ leh aˬ htoꞈ a kuˬ piˇ chi hk'e te hk'a pehꞈ te hpawˇ te yaˇ le. Gu leh cawˬ teˇ g'aˇ naˬ htaˇ, a kanˉ chi ve lehˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ g'uˇ daꞈ tuˬ cawˬ ve leh g'awˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw nyi viˉ nyi ma ha k'u leh, nyi ma te leh a nyi nyi ma hpehˇ ve g'uˇ ve kanˉ piˇ yaˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te vaˬ g'uˇ ve piˇ yaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ vaˬ g'uˇ ve piˇ yaˇ, nyi ma hk'aw lo maˇ k'ai vaˬ leh dawˇ ve kanˉ awˬ tcuhˍ piˇ yaˇ. Hk'e pa taw nawˬ venˇbaˆ hpehˇ ve leh dawˇ ve, chaw teˇ g'aˇ nawˬ ha te yaˇ venˇbaˆ hpehˇ ve leh dawˇ ve tcuhˍ piˇ yaˇ. Ca leh pa taw leh ngaˬ te tuˬ yaꞈ leh dawˇ le tcuhˍ chehˇ chehˇ yaˇ. Hk'e pa taw a nyi viˉ nyi ma chi ve gu leh awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kehˬ hk'aˬ leh maˇ k'oˆ, yuˬ hk'aˬ leh maˇ k'oˆ, yuˬ ba leh maˇ k'oˆ, leh kuˇ hk'aˬ leh maˇ k'oˆ, nawˬ ve nyi ma chi k'awꞈ gu leh k'awꞈ paˍ ce. Peˍtruˆ k'oˆ yeˬ, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aˬ lo gaˇ le. Shu a venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ te leh maˍ sheˍ. Hk'aˬ nyi pawˆ maˇ ca maˇ g'a hpehˇ piˇ lawˬ le law, teˇ nyi suhˍ pawˆ laˬ. Peˍtruˆ kehˬ k'oˆ naˍ yaˇ ve, maˇ ca yaˇ, maˇ ca yaˇ. Seven times 77 oˇ hk'e taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Haiˉ shiˍ k'o chaw yaˇ mehˉ ve, mehˉ oˇ ve teꞈ tuˬ hpawˇ bon mehˉ le maˇ shiˍ laˬ leh, seven times 77 te ngaˬ. Aˬ htoꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ve seven leh suhˍ ma suhˍ ma k'oˆ ve suhˍ chi suhˍ ma pawˆ yeˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ yeˬ g'awˬ. Hk'e liˇ liꞈ hpu maˍ htaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ. Naˍ biˬ suhˍ ma times 77 aˬ htoꞈ k'oˆ gaˇ le. Seven chi ve g'awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve leh chi ve Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve perfect number chi ve htaˇ naˍ biˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ leh miˇ leh yeˬ naˍ biˬ seven chi ve lehˬ, hk'e te kaˇ laˇ liˇ a mehˍ yehˬ k'oˆ ve lucky number leh a nyi lucky year, lucky number. Hk'e te pa taw suhˍ ma, naˍ biˬ suhˍ ma chi ve htaꞈ awˬ hk'aw lehˬ ve pa taw maˇ cawˬ. Nawˬ hpu chiˇ laˬ ve le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve suhˍ hkawˇ, hkawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ gaˇ ve suhˍ hkawˇ ve, suhˍ piˇ a teˇ nawˬ ve ceh teˇ hpaˍ liˇ maˇ shehˍ vaˬ ce. Complete, normal, normal death, normal leh borrow ve cawˬ g'a leh maˇ cawˬ hk'e ve suhˍ hkawˇ gaˇ ve chiˇ laˬ leh caꞈ maˇ caꞈ maˇ leh hkawˇ hkawˇ piˇ leh suhˍ hkawˇ hk'aw lo gaˇ suhˍ suhˍ kaꞈ yuˬ maˇ pehˇ awˬ liˇ mehˍ ce ve. Nawˬ ce la cawˬ tcuh raˇ htaˇ le, a mi ngaˬ hui hkawˇ htaˇ lo chiˇ ve laˬ ce, kawˇ hkawˇ htaˇ lo chiˇ ve laˬ ce, te maˇ g'a oˇ hk'e te shu, chaw yiˍ teˇ hpaˍ laˇ hpehꞈ ve, seven yehˬ gaˬ nawˬ suhˍ ve. Nawˬ ve haꞈ k'awꞈ caˇ ke haꞈ cawˬ laˬ e le, hkawˇ hkawˇ kawˆ piˇ leh suhˍ hkawˇ gaˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ hkawˇ g'a jehˇ laˬ ce ve, suhˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kawˆ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ te leh oˇ ve perfect number piˇ ve awˬ nawˬ teˇ caˉ te dawˇ tuˬ le leh, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'a jehˇ piˇ leh k'oˆ yaˇ. Seven seven k'oˆ ve maˇ jaˇ awˬ hk'e le chi hk'e taw na g'a tuˬ, nyiˇ ceh a yuˬ taˉ la yaˇ nyi mawˬ a mawˬ. Uˬ ve lehˬ tawˇ k'oˆ ve chehˇ Iˉsaˍreˍlaˆ, naˬ lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ geh lo ca chehˇ tuˬ a maˍ chehˇ kaꞈ hk'a shuˍ leh k'oˆ la chi hk'e taw taˍ a taˍ. Seven chi ve lehˬ perfect number daꞈ jaˇ le hk'e te ve, first number seven teˇ maˇ awˬ g'uˇ ve aˬ htoꞈ le g'uˇ ve, everything leh awˬ ciˉ g'a leh haꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a a. Chaw chi hk'e te la, ngaˬ ha yeˬ, ngaˬ ha yeˬ chaw teˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ le venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ law. Ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ caˉ ve teˇ yanˇ le venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ caˉ ve k'oˆ yanˇ le venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ chaw kaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'e le, shu ha teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a, uˬ hk'e te cawˇ yaˇ. Hk'e te nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, a ceh leh ca kuˇ leh ca diˇ a yeˬ venˇbaˆ hpehˇ ve g'a yaˇ. Leh a ceh ceh leh ca nawˬ ca piˇ ca k'ai yeˬ venˇbaˆ hpehˇ ve g'a yaˇ. Hk'e le, nawˬ ve hkawˇ caˇ laˬ teˇ ceuˬ ceh te ve yoˬ. Ngaˬ ve teˇ cawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ a ve chi hpehˇ teˇ ceuˬ bawˇ gaˇ nawˬ leh, mvuhˇ hk'e taˇ te ve yoˬ. Awˬ ceuˬ g'a leh hpehˇ hk'a g'a ve, awˬ nehˬ htaˇ lo a, awˬ nu htaˇ lo a, awˬ kaˍ ve htaˇ lo a, nawˬ haꞈ hk'a te ve leh venˇbaˆ cawˇ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehˇ hk'a g'a ve, chi ve naˬ ve seven, everything complete. Chaw dawˇ ve yeˬ hpehˇ maˇ g'a leh taˍ k'o, leh maˇ lo, nawˬ hpaˍ yaˇ te yeˬ hpehˇ maˇ g'a leh taˍ k'o, awˬ ceuˬ g'a leh everything naˬ ve seven, seven hpehꞈ la e, seven ve awˬ hk'aw lo suhˍ peˬ ve ce, venˇbaˆ hpehˇ yeˬ. Leh hk'e ve, seven ve perfect number, seven time, seven, seven, seven te yoˬ. Hk'aˬ htaˇ le awˬ nyi taˇ ca. Leh nawˬ hk'aˬ htaˇ le awˬ yanˇ taˇ ca, awˬ nyi taˇ ca, naˬ ve seven, seven, seven chi ve bawˬ hk'aˬ htaˇ le mehˍ. Minute, day, time awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ year awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shawˍ la. Hk'aˬ htaˇ le nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a ve nyi ma cawˬ ve, chi ve awˬ seven time, seven, seven, everything, all the time, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ. Chaw teˇ hpaˍ, a nyi hk'aw ngaˬ teꞈ pawˆ kuˇ leh hpehˇ ve piˇ yoˬ. A meh teˇ nyi le ngaˬ teꞈ pawˆ kuˇ leh shehˍ hpawˇ teꞈ pawˆ gaˬ hpawˇ hpehˇ maˇ g'a bvuhꞈ venˇbaˆ ve uˉ hkeh taˇ te ceˇ. Chaw yaˇ bvuhꞈ venˇbaˆ oˇ hk'aw lo chehˇ pa taw, hk'aˬ htaˇ le venˇbaˆ te leh